Tuhamu sudi akan nahina holongan ni Jehovah jala akan awadia na zinouna na dilihat pertiwion asini rohama dihamu dohot dame siad debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hata di Jehovah nanay ngatusatta lau madapot lau rohani Jehovah Yesus Kristus to di purbadia dewatata nasasarai dienet sian panguhum saplobat esere satu obat di bagasa tema mangulu songo paribe di dewata ima nagabe epistel di minggu tanggal 20 September tahun 2021. Nah jut di jami tahun dia ke pertanyaan di bagas tabi songono maridok di panguhum saplopat ayat 1 opat dungi tuet masih simsot tu timna gabe dida sada boru-boru di timna sian boru di halak Palestin jadi nakok ibana muse asa di babua tu amana do tu inana ninna do adong do huida sada boru-boru di timna siap boru di halak Palestin. Ope sai buat tamu maibana bahet zolmakku. Alaini namana do inana matu ibana. Dan arok kuroa di tonga-tonga ni boru ni hanggim manang di tonga-tonga ni sadok humta gawe zolmam. Ubain tung lao homa buat boru sian halak Palestin. Akan merhulu naso isunak maksudna jadi ni nasi simsoma tua mana ikon ibana buat tomu diau ibana do hasolwan di rohakku alai dang diboto anggona torasna tung siat Jehovah doi ai mengalului parbosiran do ibana do pakalak Palestin ai tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui itu saat na bertua ma nau begi jalan nau peop huhut makanguluhon mangulahon hatani Jehovah. Amen. Manak piga na boy dapot nyatusa siat trupukon na patuduhon lo monerohani Jehovah na patut si hanguluhonon ni si hutto Yesus Kristus. Songroma perjulu bolo dungi pol mata mamerik sadaburu jalalao roha pasaut tuni gawe ripe denggamba pabuat tunatoras tung narenggat do parrohon ni sada anak magudang bolo di pabuat tunatorasna tahina nanang manguli alana magudang anak pangulihonon magudang boru pamulion. Songonido dihanguluh kalak batak toba. Ubay say marsitutu natoras. Papungu sinadongan. Asarong patupaon na. Lau pangulihon anak na. Manak pamuli boruna. Naung magudang. Naung dewasa. Kudang do si patupaon ni natoras. Lau pangulihon anak na. Para diyon na do. Sinamot ni nanaik parumen na. Gokko do jauh-jauh na perlu tu pesta ujuk pangguli ni anak nai di pertupolo do di pesta ujuk pesta persauton uang na perlu manoba manak permisi tu tulang ni anak na nanang manguli uang na perlu tu marhata sinamot tu huria ni perburu tiki bertupul perjuhu ni pertupulun akaongkos ni suhut do rombongat tu tadi berburu batu jolo ni sinamot uang na perlu mapaing gokon dohot ongkos mangotang si solhot aka narikot tu ujuk ni persarif yoni pamasuk-masuk di bagas coro sewa ni wisma permusik mangat tamue mulu sampai ber-2000 halak udah ni tandok sinamot nahurang pada daun titim maraku ulus
ula niulus, ulup-ulup tutulang, paula une manang ulos sedari, doho takkan asing. Pola do ulu habis sepek 100 juta rupiah sada pesta pengulion, na biasa-biasa do di Tanah Barat. Iba do kan? Masa do di ulau pengulihon anak lapatan nyupa saon. Belga sungena, belga dekeda. Pitor tua kau do lau pikiran di natoras, misalnya duli-duli na mangido tu natorasna asa di pangulihon ibana. Alaya dorak so di ulahon sude, jolo di takasi natoras do anak na nanang manguli. Boru ni ise do nanang ngulion na. Mulu boru ai, boru di tulang na, las roha di natorasna, natoras ni duli. Alai mulu dang, tarlungobi adong do boru tulang na patu di pahuta, ikolau do natoras rap do anak nai, manopot hula-hula nai, permisi siat tulang na sa di luas anak magudang na sidai, mangoli boru nasing. Mulu dengkap pakatayo di dok tulang na ido tu berena nanang mangoli, dakka do dupang, ama do tulang, ama do rere, anak bebere. Sobo di huta panipanan ni sere, hot doi mergulang-gulang. Manang boru ni sepe di alap bere, tong doi boru ni tulang. Ima mudo denggan, berburu berhula-hula. Di suku natoras do atik na siya ripe nasahuria sahum do pangulido nanang paromeni. Molo soboi siyan nasahuria, manak sahum do ripe ni pangudi, sahotik na. Nian siya ripe nasa agama do nasida. Boru jauh manang so boru jauh pe. Molo di dok anakido boru nanak sautan nei siyan paragama siliban. Ditakasi do atik naulu boruai gabe sa agama. Dohot parripe ni panguli. Molo solo do tung takas do di oray natoras. Asau nang diuli anak nait. Boru na siap paragama silibani. Molo ditutun anakido lomona. Mangoli boru ni paragama siliban manak perbigu. Matsai paek mapakilala di Jehovah. Do pakilalan ni natoras ni anaki. Jalaulo do pola gawe tu pandilian. Manang gawe dietong naksoadong be anak nananang manguli. So ngani magobaran na. Mulu adong anak magurang mangido sa di pangulion natoras na ibana. Ditonga ni halak Batak. Tuba. Adat siya Israel doy di Batakon. Paragama na asing do pinakumoras. Mabay panak kasyon na sunguni. Jadi mulong manguli sa da anak ni paragama na asing tuburo di Kristen. Itornain ko isayat anak na yun. Di doko takas tangan aku behon na. Jadi daong bewarsan dia gaki jepido. Halai Kristen tanga pala sunguni. Nabaduahon. Si Simpson sahala Israel na dipape Israel pakat na gabi panguhum. Ala di perdalanan di nguruna satu hatotos ni Osana. Gurang ditaduhon ibana bangsa Palestin. Na 40 tahun liling na makuduli. Manang madjaja bangsa Israel. Ala ni si Simpsonon 20 tahun liling na bangsa Israel. Dang diporsuk bangsa Palestin. Merdeka otik mawad honon. Tiki doli-doli ibana nunga mangule ibana menjaga luet ni marganai di holak kolang ni Zora dot estanol 10:25. Si Simpson sian margadan margano Mehmet sian 10 margan Israel. Mangulu di tonga di bangsa Israel na manudali patik ni Jehovah. Tak songon patu nabe nasida songo detik kini si Joshua. Ala partiburak ni dosai gawe do halak na pinapulik di debata manang najir Allah. Gawe dang diboto subang na maralo tu patik ni dewa Jehovah.
asing ni subang ni hapulikon nei selain pantangan seorang nazir hola ni nama neboto si Simpson ay hola sada nama subang di si Simpson ima dang boy hona gusting jabulen manang owuk manang buhit ni uluna subang nasing nari nunga gawe rano manang naktakas be di bana songo bangso Israel naung rano di pati ni Jehovah nunga rano di sisi Simpson nasa sitong na subang do madzama bakke ni binatang naramun manak singa manang mabuat situ ni luwes rang-rang ni singa namate solos do musena oras na mangalak situ ni luwei dang dulu disukut dia dapat ni si Simpson situ ni luwei aturan na boleh boto so nang do amat tairamun dan calon ne rano do si Simpson na patang do di Israel gabe hela sodukan sahalak bawa na baru manguli di bada dang beboyoran manguli baru sileban na somak sagama do Israel dari da may siap pamaksana tu na torasna asa dialap boru na bagak na nidana di timna bahed dong saripena nang pedibasi yung amana ibana tong do dipaksahon asa dipasau tibana boruwei naso dipabua warna di buku panguhumon laos diului na toras ni si Simpson doi boru na siya tim na magabe ripe perjulu di si Simpson titik kinabangihuk mangoli do pe ibana dua halinari hima tu boru sebabi zalang boru Palestim siang Gaza saplono meser satu dulu do boru na baragwar si Delila tong boru Palestim sia sorek ganup ripe ni si Simpson ma mabuat pangujuna bolut tu si Simpson ala sai pro bangsona bangso Palestim do ganuk boru-borui tak songo sirut boru Moab na gabe ripeni si Elimelek di tanah Moab jala dung mebelu gabe ripeni si Boas di Bethlehem sada boru Sileban na gabe tuk takas Makkah holongi bangsa Israel boru Palestim na siya tim na ima mabay parbosirat tu si Simpson mabunui halak Palestim parjolo may dibunibana tulupungul halak Palestim di Askelon lau mabuat pahen na sida asadong leonon na tunama boto hulik kulingan na nabinahen na hulik kulingat sana nabinahen na jala na paduahon ala di pamuliamang na boru Palestim na siya tim nai tu halak nasing di surbu si Simpson malereng si gotilon ni halak Palestim marhite na dirau tibana subu na marapi tu akkai hurina tuasu jala di padua tuasu marikat tu akka lerengi asagor lerengi ala ni api na dihurni akat tuasui ala buruk ni halak Palestim gawe disurbu halak Palestim do ripe ni si Simpson i di bagas ni inganan na rap dot amana di timna mabotoi terimas masih Simpson jala diopongi laos diponggoli bana akka hai do goting ni halak Palestimi sampai buhar sudi halak Palestim mamaksa bangsa Israel pasaat si Simpson tu nasida sian liang batu etam ditali bangsa Israel masih Simpson jala di pasatu halak Palestimi di hutan Lehi di hutai marangaruta ma si Simpson laos margota pamateli na nirahuton na tibana dungi dibuat si Simpson masa ada holi-holi ni osang ni halude lau mangalotaki laos pamatehon akka halak Palestimi mangasahon hagugun di Zahuba pola 1000 halak di pamate si Simpson marhite osang ni haludi di leot Zahuba minum si Simpson asa unang mate mau si bana di Lehi marhite na haruar muel sia dolok batu nadong di si jala di goare ma mata mueli pasur ni pajo na di Lehi dungi di paretta si Simpson halak Israel uju di akka ari halak Palestim 20 tahun lelingna hima di surat panurat di panguhum seplimat 20 tahun dang di Papua atik na merhamu bau dorohani bangsa Israel tikki si Simpson gabe panguhum di tongani bangsa Israel pabot siri tuna masa oma pertelu ni halak Palestim binahan ni si Simpson na nidokna di panguhum saplopat ayat obat
Alay dang dibotong ko na toras na tuksiyad Jehovah doi. Ay mangaluli parbosiran diwan do paghalak Palestin. Ay tongon kumonggom Israel do halak Palestin uzi. Nenna. Dung marhasonanga bangsa Israel dati si Simpson do mangalanggar pati ni Jehovah. Ay dioli ibadah si Delila. Buru Palestin. Gabi ripena. Di tahun ke-20 si Simpson manguda gabe panguhum, marhasil do si Delila mangilek-elek si Simpson. Asa di pabuah rahasia ni habosikon ni badan na, manang pamatang na. Di jehehon si Delila do tunggani dolinai, gabe disuruh mahalak Palestin menggusting na pitu jeng-jeng buit ni uluna. Uluni si Simpson. Gabe tersubang ba si Simpson? Dalam mago mahaguguna. Dak tolak ni si Simpson be mangalo, ditali maibana, dipulsi matana, dibelbeli, dihurukon, dungi, dibanggai peduda ebe dihurungani. Di patalu bangsa Palestina musela Israel, di papatu. Alai mulak mergogo mamusai si Simpson, dungarok tubuh buhit ni uluna. Pesta surak-surak ni bangsa Palestin dibagas pameliat tu dagon. Dibayar Jehovah gabi tiki mabaloson uhum tu halak Palestin doho tu si Simpson sendiri. Kumudang mahalak Palestin mate ala ni si Simpson. Si anadorak so tiki hama matena dibagas pamelian tu dagoni. Surau mai hira-hira kurang lebih di 1.500 salak. Alai termasuk ma induk ni halak Palestin mate di pameliat tu dagoni. Marhasonangam ma musi ala Israel alai dangarong mangarajai nasida. Gabi masih buat leheng naru musi ganu bang margan Israeli songon nani Papua di panguhum 10 satu bidu 20 Tabereng madisiamu nak kadongan na hinaolongan ala naong marwari Jehovah tu dirina naik ko pakyonna si Simpson manguhum bangsa Palestin na manusai bangsa Israel. Tong do di togu-togu Jehovah si Simpson na manguli boru sileban na susagama do Israel. Boru nani hasuguhun ni Jehovah sampai tuluheli. Lao pasautul lo monirohani Jehovah. Asa taluhonon ni si Simpson halak Palestin. Alai di ujung na laos ripena ido, hima ripena na say buah-buah rahasia ni tungga di dolina, na siya timna si baby calang na di kasa do, na perpudi si Delila, di bayad Jehovah madabu uhum tu si Simpson. Ay tung tersiksa do si Simpson, ala ni ganup ripe, nai. Jala perpudi sahani laos mati bana rap do talak Palestini, di bagas persobaunan pameliat tu dagon. Si Simpson masada siap paripe di Jehovah, sada na pinapulik manang najir di Jehovah, nagabe tarikut-ikut tu dosa di bangsona. Halai tong dipakai Jehovah pasau lomone rohani Jehovah. Halai tong do khona uhumi bana di Jehovah ala pangalasion ne. Ai Jehovah tung sada dewatana adil do. Dang di pasobu pardosa dak kono hum. Nak penong di udah perdosa lo mon nirwan itu orang kosong terpicak pasti kono hum. Siap berita di si Simpson ko boton ni bangsa Israel. Na Jehovah do si palua na sida. Dak si Simpson. Hola sikat ni tangan di Jehovah na tol manguhum Palestin do si Simpson ni. Siap berita pernguluan ni si Simpson boy ta parsiajari do perjolo dang denggat si tiru pangalahon ni si Simpsonon tuk petong dipakai Jehovah ibana pasau lomone rohani Jehovah saboy na suku maholan di bana na di Jehovah songoni hajol monna munang mau sa paparat ta song si Simpson nak pe tuk pergugu ibana na boy mangangkat gerbang berpuluh kilometer. Na berdua ni kon lomo ni rohani Jehovah do. Pasau to ditongani paripe ni Jehovah. Yesus Kristus to diperubadia tu hatta na sesedai. Himana ta parsiajari sian
jujur ngulu ni si Simpson na di babuwa di buku panguhumi. Na patuduhot si Pausor Nerhata, perdabu-dabuan manak tanggung jawab di nators do, lao pajongjong paripe ni Jahoba di tongan ni anak konna. Dung mangalapur si Simpson na arok sada borua na uli di timna naso lorohana jala lomorohana gabiripena. Ditugu-tugu si Manoa do jolmana do si Simpson asa pajongjong paripeon na hobar tu lomonirohan di Jahoba. Diboto si Manoa do nama persangapi ibana do si Simpson uban na marpabuwa ibana tu amana taringon tu sakap na menguli duk satu amana baritai si Manoa buah-buah panggiduan ni si Simpson ini satu amana dimulai si Manoa ma panugun-nugun nai tu anak na si Simpson asa di pajongjong si Simpson paripe na hobar tu aturan na si Jahoba. Di padohan ni amana do inana tu si Simpson do dihakam sudiru ni perngulun ni paripe ni Jahoba. Nama dok danga dok kurua di tonga-tonga ni buru ni hanggim manang di tonga-tonga ni sandok humta baet jol mam o baet tung lao ho mabuak buru sian halak Palestin akan marhulup padohan aja peko makakap sudi. Sianido tawoto ia paripe ni Jahoba Yesus Kristus to di porbadia om manata woto siani siak padohan na jopoki perjulu. Ikkom maparrohahon ahaturan na siya Jahoba Yesus Kristus taringot tu burua na naik siulion. Molo dung ditaluhon bangsa Israel ka bangsa Siliban perbegu namian di tanah Kanaan takas do diatur hon Jahoba. Dang jadi buat tombo siya buru nasida bado jolmani anakmu atik tungarong marmainan buru nasida mahon manghutod debatan nasidai. Dang jadi buat tombo siya buru nasida bahan jolmani anakmu atik tung marmainan buru nasida mahon manghutod debatan nasidai. Gabe tarela do anakmu mahon marmainan manghutod debatan nasida. 2 Musa 10 seplonom. Di patakas musa di 5 Musa 7 tolu. Jala dang jadi homar tondong tu nasida. Borum dang jadi leonom mutu anakna. Jala boruna dang jadi buatomu di anakmu. Alai dilanggar bangsa Israel do patikon ditikat dorak sobakit dope si Otniel anak ni si Kenas gawe panguhum di Israel. Jala diuhum Jahoba do nasida mas ceborat. Panguhum tolu esar 1 elu. Marningoti manak do ama do ina ni si Simpson taringot tu perbugason ni si Simpson ni. Apostel Paulus pe tegas do jong dipatik ni Jahoba di do Apostel Paulus unang sa auga hamung dohot akan naso persea. Ayahama perdumuan ni hati goran dohot naso uhum. Jala aha do hasauran ni hati urut dohot hahulumun. 2 Korintus 10 ayat 10. Saauga lapatanna sapasangan pardongat caribe alarong terdapat halak Kristen marboru Siliban marboru perbigu di do Apostel Paulus songonon au dang apala Tuhani madokto akan asingi molo so porsea manak so Kristen perdihutan isadadongan unang madipaulat anggona lomorohani parupuan mangingatto ni bana. Jala molo so porsea manak so Kristen hamulian di sada boru-boru unang maditadikon anggona lomoro hani bawai mangingatto ni bana. Ai daga bebadiaro bawa na so porseai marhite pardi utana. Jala gawe badiaro boru-boru na so porseai marhite dongani. Au tunangi ramumma kanakon muna alai badiaro na sida. Alai molo disirang na soporsiai dirina, sirang may bada tu si. Dan apala marnihot, bawa manang buru-buru, no Kristen tu si songone. Alai di bagasadame, di jauh di batahamu. Sada Korintus 7 ayat 12 1 15. Sian hatan ni Apostel Pauluson, lomo ni rohani debata ima. Unang madiuli Kristen na so Kristen. Jala unang mamuli boru ni Kristen tu naso Kristen. Satu nuang aturan otong dope dirajumi songon aturan na rumengkan
di tonga-tonga ni bangsa ni Jehovah. Akka jolma naso hasolatan doi mulu arong na merbur siliban naso sagama manak kawin campur guarra. Udang-udang perkawinan na marlaku di Indonesia pe tong do mangodolhon asa ikut saagama tunggani duli do tunggani boru di sada rumah tangga. Si anodo botota bahasa huria ikom madidihon sahalak naso Kristen na lau muli manang lau mangoli tu anak manang boru di Kristen jala mangido pasu-pasur di bagas joro ni Jehovah Elohim Yesus Kristus ton di perbadia Tuhan tada sesare. Tutu di Papua do di Bibeli na adong manak piga halak na mangoli boru sileban panak perbegu jala di Israel hon. Jala dok sakap nauli ba Jehovah berhiti ripe na siya boru silebani. Contohnya si Boas nagabi opung di si Daud marripehon sirut boru Moab. Tenggado ujung di persaripehon di si Boas. Si Daud mengalakup si Batseba ribene si Huria halak Heti. Honauhum do si Daud alaidang disuruh Jehovah si Daud manirakko si Batseba. Bahkan Raja Salomo tubuh ni si di Batseba do. Gawe gatti ni si Daud raja. Lai Raja Salomo gawe raja naso hasea do. Alamat cegudang ripena siap bangsu siliban naso si soba Jehovah. Nang pe adong nasong si Boas si Daud manak si Salomo. Aturan ikom manguli boru siya tonga ni haanggi manak siyan home ni Israel, siyan home si hutu Jehovah Yesus Kristus to di perbadia, jaladang boy mangulu boru ni perbegu, tong do turus marlaku satu naeng. Didik kini sesra mas koras do aturan no diulahon. Sampai adok pareta siyan sesra asaganu bangsa Israel na manguli boru siliban manak perbegu, ikon manirak koripenay nak pinong di Israel ho buruay. Mulu adong naso haolanan berburu sileban naso sagama tu panguli si paimau ma atik tungadong jasa ni ripe naso ngoni tua Kristenon alai jarang do marjasa kapar ripeon naso ngoni ngudang do mudarat songai do ngadi ate Indonesia ama mago mudarat nina berburu sileban naso saagama songon ni do ni hati Indonesia mudarat mamago meng. Na baruahon rikok do tunggani wur sagama sa porsiaut sa huria do tunggani dolina. Nunga bakkoi mulo sa halak jolma say mangaitun jala manugihot tu agamana manak tu haporsiaun na do jolma nasingi. Di boto Jehovah do bakon ido ban tu koras hatana madok atik tung mermainan buru nasida mau mangihut tu debatan nasidai gawe tarela do anakmu maun marmainan mangihut debatan nasida. Di boto Jehovah do murah-murah do haporsiaun halak Israel munggil-unggil. Jala tumagod dang arong buru ni halak perbegu di tongani parripe ni Tuhan. Hasusahan ni bawa na marripe buru siliban na sosagama pe di da Tuhan Yesus do. Uban na takas di podai. Dakka uluat sahalak dua induk. Hape jol mana marsaripe di rajumu de. Song sada halak, dak song dua halak. Alana nunga gawi sada daging na sida na duai. Matius 10:5. Daging na manag daging ni Kristus ido zorona ni na. Di Yohanes 2 ayat 21. Alai daging ni Kristus do hamu jala ruas hamu sama hamu. Sada Korintus 10:27. Parri pedi Tuhan taretong doi bagian ni daging ni Kristus. Jadi dang boy marlauk haporseaun na miet di daging manak pamatang ni Kristus i. Nauk pinadumu ni debata. Dan jadi sirangon ni jolma. Agama siliban manang agama perbegu ima agama naso Kristen. Nani hutun ni ribe terrazumu di ula-ula. Manang bocir lau manirang namar dongat caribe. Mulu so sirang di perdagingon, sirang doi di partodion, sirang di haporseaun, sirang di pakrimun. Ala ni naso sa haporseaun manak sa agama. Amat tayo inattay. Dari hati-hati tak. So tung lebak. Dapat duluan. Hata di nator si Simpson tu anak na nyojar ni lomos ni rohana sida do. Ay mulu dioli si Simpson i buru ni tim nai gawe bocir ni hamamago tu si Simpson do. Di boto nator si Simpson do iya buru ni tim na buru padistimi humolong do rohani itu bangsona. Tu bangsa padistim sian nasa tu si Simpson sendiri. Apalagi tu bangsa Israel yang musuh ni Palestina Israel itu.
Molo di pasaut si Simpson petong do dang ului mardong cahuta rap do natoras ni si Simpson. Sai tong doi di hutan Yamana di Timna ala musuh Israel doi. Tohodo gabe si mata-mata ini halak Palestin do buru ni Timna lau maboto rahasia ni si Simpson asabui bunuhun ni halak Palestin si Simpson. Ganu paripe di Tuhan ikut takas do makanguluhun hata nama dok. Dak saya lapon hamamago tiba. Ay harus onialap petong do oloro hamamagoi. Na mangalap hamamago do sahala do didoli Kristen. Molo say marsigogo ibana lau bangoli boru ni naso Kristen. Naso sahaporseao do ibana. Holo do hamamagoi dakkolan tu si do didoli mangonai. Alay do mangonai tu natorasna manak tu homna. Manak tu dong kasamargana. Parbociran ni bada do dina diuli si Simpson boru ni nasihat tim nai. So ngonido mulu Kristen mangoli naso Kristen, naso sahaporsiao do Kristen, gabe parbocir ni hamamago. Hape Kristen say marsita-sita do asa ikut dame na sumurung. Nasihat Yesus Kristus mian toktong di ngulu ni suri Kristen. Dalam mertua do si buat dame, ay guaro do nasidana ni bata. Dan gabe si buat dame bawa nama ngoli boru si leban mana perbigu alai gabe pabociri di bada do na papaton molo doli mangalap boru sian tonga ni hagina manak sian dogat sahumna son pinangido ni Tuhan takas rumah tanggai gabe paripe ni Tuhan aidang nama nua buhu be panguli di tongani ruas alai nama dapoton solup nong ni suhaton do di parnguluon ni si hutun Jehovah Yesus Kristus to di Purbadia. Bakko dohot pangalahona digoki panugunugus yang hatan di wata doset to di Purbadia. Nunga adong pokok ni ama dohot ina di rumah tanggai lau mangulu di bagasan dame dohot di bagasan nama si holongan. Dang adong na mangalubiani dame dohot haholongon di rumah tanggai. Ido arta na sumurung di bagas perumah tanggaon. Di paripen itu hatta. Yang go sinamot arta tohap manang jabatan dohot sangap tabba ni arta na sumurung idoi. Si Simpson nama maksahon ikom manguli burung ni perbigu takya madai dame dohot holong na pulin di rumah tanggana. Marpesta bulun do si Simpson di persaudna. Ay marsi panganok kasapuran ibadah do tak katodong na. Songon na somal di banyak kaduliul ditiki saploba 10. Jala pola dibuat tiba na 30 halak padonganina. Alai magopo do sudideng. Ala danga dong dame do tolong didai si Simpson ya boru Palestin na si tim nai. Gabe di tadi ko si Simpson do boru ina gabe ripenai. Jala dileot tu halak padonganina ing. Ay hadapota tu si Simpson na ripenai do. Songon anak ni lubu di bayan halak Palestin maninggala ubay dapot na sida alus di kulit-kulingat sa nabinayan ni si Simpson tu halak Palestin. Jadi dak paripe si tirun perumah tangga si Simpson na maripeho buru Palestin buru ni perbigu na setim nai. Hamunak kadongan di persita Jehovah Yesus Kristus to di Purbadia do ganu rumah tangga ni pangihuna gabe rumah tangga si tirun di bakko di pangalaho do di dame nang holong ni roape imatayahe palimaho tukpe maralo si tutu rohani nator si Simpson takas do diurus si Manoa do soripadana pangulion ni anak nai ai tuat do natorasna rap dohot si Simpson tu huta timna lau manopo boruha soloan ni rohani si Simpson di pasaut si Manoa dohot soripadana do borue gawe parumainna di bayad do edekna denggan sudene di patupa asa di boto si Simpson donian holong ni rohani natorasna itu si Simpson panugunuguni panugunugud do itu si Simpson asa di parrohahon nian na pazongjong paripen itu had do ibana di pangulion nai alai magupo do haburjun ni natorasna di si Simpson terajum gabe sada anak magudang naso makargay halu jauh ni natoras na do si Simpson ni. Aidang tolap ni si Simpson mabuar ripena
manada do mangulu Jehovah asa ungir-ngirnya muruk ni Jehovah tu si Simpson ni. Daktar do ni natoras na ya tu si Simpson. Nunga di dadatun nasida perdabu-dabuan manak tanggung jawab nasida songon natoras ni si Simpson. Jehovah nama berdabu-dabu tu si Simpson dihatak kangon ni rohanai. Hona human ni Jehovah tu si Simpson di ujung ni ngoluna. Ai sanga do ibana disiksa halak Palestin, dipulitom matana. Tuani matung para siroh adalah na adil. Na hok dia sitongan na Jehovah. Jalahulu Jehovah paula guguna musea saunang mate marlea ibana. Alay gabi boy marlapatak kama matena. Mati di bagas tugas di bana tutu. Alay da ngadong jabarna di tanon. Ay so adong riddan nga, so adong tadik-tadingan na, so adong hasonangan na, mana kebahagiaan dapot na. Paripe ni Tuhan iko marsangap do, madalat tu tugas na, marsangap hama matena, jaladok tadik-tadingan na di tanon. Taparwaw ma ati nagtakas do paripe ni Tuhan, ganup rumah tanggata, rumah tangga ni Kristeni. Amin, martangiak kita. Tuhan Jehovah debata manami di bahasa Kristus Yesus Tuhan nami jalan amar parsauran do tai marhite hatam do marhite ton dimton di dabadi mauliate mari ho Tuhan ala di pasingo todo hami asagabe ulu gabe paripe nebedia di tonga-tonga ni paripem di portibion rupi makan atoras nong manada ho Tuhan manugunugu anak konna asa unak salah pilit nagabe tunggani boruna musa itu juluan nari songoni nang akaburu ni Kristen asa unak salah pilit nagabe tunggani dulina donganna marasonanga berbahagia masih awalonga tujulan nari asang giat lam tugu harajau mo dia siang nonok pinajong-jong mimer hitang musai mudar Golgota do no kehe holau panggulu kami asi marohap Tuhan pahibas masudia karongan nami na marsahin nak kami pe tongani matoktong Patau kami lau berita naulina siya koy do makangulu hotsa. Pasikok matuhatang yang namion uluy mahami mariti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.